RSO torfóttun eriya fura koumolla, Ruáingga koumolla, fet furedde, fet siri zargoi de, hámaha larái gorí, 42, 45 bosóror híin uddá kena bekkún diya tuliyaré Ruáingga koumoré ekkuare dec loi di félaibo de endilla ekkán message ekkán faiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 26 tarik, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar information loiyóre, ar last ortór mazé añárar uggúa murubbir hotá yó fúnaiyum. Agottún aññí nizor kessú information hísabe kessú hotá hoiyúm fura Ruáingga zatire. Hás gorí zedún añár Ruáingga báiyain social mediar mazé asó, onoráre kessú hotá hoibálla bicí dorhar óiye hísabe aññí onorár muúntun házir óiyi. Yóntu social mediar mazé góri nofaribá né, Facebookot só, TikTokot só, YouTubeot só, zeçé saibá só, Ruáinggare galali goré, Ruáinggaye Bangladecór báiyaindóre kessú galali goijjé enkor. Tóile iínor babote aññí onorár muúntu kessú hotá hoói. Eçé añárár kessú Ruáingga báiyainde bóle Bangladecór flegoré, boutaré, fotakaré úñijje. Toi Dhaktor Yunus sáfore bóle kessú maincé galali goijjé añárár Ruáinggaye. Tóile yián ekkán dhoóñr hotá. Añára taráre galali gorón héen goillé yián dhoóñr hotá sóiyi. Étara ya Bangladecítta báiyain ókkole beggún Ruáingga thíyare háñccoa, Ruáingga thíyare galali gorér, Ruáingga thíya ferúlala dhaker, ta ze tálottu há, hé tálottu hana gorér bóle boóut dhoilla boóut dhoilla tará gín tará hoó, tará añárár maa bóinaindóre zana goríbou, e kemor mazé zai zaire hona basai basai sai, endilla yó kessú hotá hoódde asé. Onorár muúntu aññí hotá iín tulí nodóijjum, aññí fúnni. Eçé guruf sáde bidibi asé. Ó, endilla iín añára añára uggúa endilla hoijja óon héen goillé yián ekkán bicí fédara hotá de tálla bóli kessú hotá añár nizottú hoitó mone hoódde. Aññí sobse agottún zedún Ruáingga ókkol, añár báiyain, añár murubbi ókkol, añár bidibi só, onoráre hoiyúm de. Ze báiyainúne héndilla galali goijjó otóba gorór, mumikká nogoríba, goijjó de yíanolla taráttu maf sai félaiba. Aziya onorá galali goródde añárár Abu Ammar sáfore Dhaktor Yunus sáfe gereftar gorí félaiyé, eén hoiyóre hotá iín uiththé diya. Yián tará nobuzíbou. Yián tará nobuzíbou de, tará dekédde bálagan, onorá dekódde buragan. Ók, yián uzu añáráttun saá noforér. Añárár 12-14 lak Ruáingga zetór mazé Bangladecór mazé kemp bañdí asé, tará zodi ke híntu añárár Abu Ammaroré noó cúdu, añárár Abu Ammaror fúañti fúañti aró 1 lak lidar ókkol, dhoóñr dhoóñr ókkol dóri mari félaiyé héen goillé yó añára hoói nofaijjúm ettar. Háñ, ek din tuáñrar thaim aibóu, hédin tuáñra hoiyó na. Ehón tuáñra tarár bukor bútore, ótto báiyain ódune, Bangladecór báiyain ódune hoitó saádde, añára ela kemot zaiyóre tuáñrar maa bóinaindóre zena goijjúm goi. Tuáñra añáráre hone oñsí bazi saiyó na, eén hoi kuñtta dhaki galali gorér. Ók, aziya hotá iín añáráttu kiyólla fúna foredde faro né? Añárár fiyalor zoriya. Aziya mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra Bangladecór mazé dagi óigoi de 2016-17 lóti cúru gorí aijja 2025 foijjonto 12-14 lak Ruáingga. Héndilla tuáñra añárar dóil zulúm hádde, añárar Ruáingga dóil zulúm hádde, Folostinor mazé asé, bicí dec ókkolor mazé asé. Hó, tará de daire honokkán decót no za. Aziya tuáñra dónor zoriya, aijja añár fura Ruáingga zatittún galali fúna forer, añárar maa bóinaindóre Moge zendilla zena goijjé, Bormaye zendilla zena goijjé, tará yó héndilla zena goríbou héen hoi farer. Hoói ke farer aijja? Aijja hoói ke farer? Tuáñrar fiyalor zoriya. Tóile añárar fiyal zetór mazé hóraf óiye, añáráttu hotá iín fúna hámaka forer. Tóile fúna foille añárar Abu Ammar sáb uggúa tará mari félai diri, mari félaibo diri, félok goi. Añárar nozon manúic, 10 zon manúic tará dóri mari félaibo diri. Te tuáñrattú ya, tuáñra galali goillé mari félaibo hoilé ki Abu Ammaroré eri dibo de? Bangladecór flegoré añára uñríle, latí maille, Dhaktor Yunus sáfore latí maille ki añáráre Abu Ammar sáfore eri dibo de? Belkúl no. Yián nogoríbou. Bólke Bangladecór zenín pablik asé, etaráttun añárar uore kessú hásorot foida ódde aró. Eén óile añára onorá fottí ekzonottún sóiyigan buzá foribó de, añí ze mamalagan gorír yián añár fura Ruáingga zatilla ki bála óibo náki hóraf óibo? Yián añára bafe sinte ham goríyum. Zedún añár báiyain TikTokor mazé ar Facebookot ze honó platform social mediar mazé tuáñra hotábattára hoódde asó, bafe sinte sai hoibá báiyain. Yián ze mamalagán uçí aiyér, zendilla Bangladeci báiyain ókkole zendilla gorí hotá yiánoré dóri uzara zar, zenan flat uijjé en hoiyóre, yián de asé dhoóñr mamala óit fare. Tóile ze tará héndilla TikTok live or mazé uçí galali goijjó tuáñra, étare hoór maf sai félo, social mediar mazé aiyén hoór maf sai félo. Maf sailé cóñço noó. Maf sai fare ezonottú ezon, añára musolman. Añára zetómma mozolum óiyi, añárar hotár mazé uggúa bosón hoóde, gór foillé hoóde sóol uñré. Endilla óiye dé ri báiyain. Onorá zodi ki maf sóor héngole onorá cóñço noóiba. Maf só. Allaye añárar loi uggúa din aníbou. Zendilla niki, endilla uggúa hotá asé dé, ó fáñra tui háñcodde tolla eddin asé. Endilla uggúa thaim aiyé dé, incáalla bec deri nái. Aññí hámic hotá yián hoói. Ó zettór mazé añárar maa boinor baf báiyain Bangladecór kemor mazé 12-14 lak asé, añáráttu tarár hañsé cóñço ói táka foribó. Héndilla uggúa Abu Ammar no, aró zodi ki házaro Abu Ammar añáráttu dóri tará bon gorí mari félaiyé héen hoilé, añára taráre juab di no faijjúm. Añára taráre juab di fari dé, laikkí baf mazé aijjó añára nuaiyí, mor báiyain, zedúne taráre uldá-fuldá hoiyé dé asó, onoráre tará maf saité hoór, maf sai félo, eddúr. Tóile añára honó Dhaktor Yunusore galali gorí lot faiyum dé no, mariyum hoilé lot faiyum dé no. Añára honó Bangladecór flag uçíre Bangladecór izzot félai di faijjum dé no, tarár musolman banai faijjum dé no, tarár kafer banai faijjum dé no. Tóile añára hín gorí ki laf? Faille fura Ruáingga zatiye Allar hañsé dua goríba, zeén niki Abu Ammar sáb Bangladecór ziyónor bútore asé, Allaye ziyón mazé yó gorí raké, yó mazé hefazotor sáte rakók, héen hoi añára fura Ruáingga zatiye dua goijjúm. Acá gorí dé onoráre hotá yiánoré buzái faijjí. Aññí ehón cúru goijjúm dé Arkanor babote, añárar mujahedor babote, añárar uggúa murubbi sáfe, hámic onorár muúntu hotábattára hoóde endilla uggúa murubbi sáb. Aziya yó kessú hotá hoiyé, onorár muúntu tulí dóriyoum. Aññí acá goríyum dé fottí Ruáingga ezzone e murubbi sábbar hotá fúni saiba. Añárar ARSOr báiyain loi ar ARSAr báiyain loi boóut dhoilla bodhoilla zedún tonzim ókkol asé, iín beggúnor mila zulaire kessú hotá hoiyé añárar murubbi báiye. Acá goríyum dé aññí fottí ezzon Ruáinggaye hotágan fúni zaiba bóli. Aññí murubbi báiyor hotágan cúru gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua gorí dé Ruáingga murubbi karam, Ruáingga koum ól, Ruáingga nojuwan báiyain ól, maa boináin ókkol, Allaye zaré ziyán mazé raké, yían mazé hefazotor mazé rakíbolla dua gorír. Hálot dóde, ikká de ikká sailé Ruáingga koumoré imtihánor ekkán gorí thaim aiccé fán héndilla. Zikká faikká imtihánot guzorer héndilla mikká. Bade dua gorír Allaye hefazot gorók bekkúnoré. Hotá óiye dé, social media mazé ki gorí gorí sailam dé re, ekkán clip fúnilam ekkán. ARSOr torfóttun eriya, fura koumolla, Ruáingga koumolla, fet fure dé, fet siri zar goi dé, hámaha larái gorí, 42, 45 bosóror híin uddúa kena bekkún ya tuliyaré Ruáingga koumoré ekkuare dec loi di félaibo dé, héndilla ekkán message ekkán faiyé. Toi híyan loi koumoré kessú hotá hoitó saidde, añára Ruáingga koumottún uggúa party accíl dé, íba ARSO party. ARSO partyttú zodi giyatiya zormo tormo di faitto buli, nosol barai fare dé héndilla zodi torika táito buli aré, ARSA ye no uiththó, Islami Mahaze no uiththó, ar hóde híba ye no uiththó. Toi kiyólla añárar koume ARSO hóde híbare sintó de dé. Lekin ítara wafadari no goré, koumolla ham no goré, ítara gulam boni táikke, ítarar moksod ar edilla hotálla, thaime thaime ar uggúa team hámaha uçá foijjé, team híbare fura felibálla kucíc goijjé, fura felaiyé, bout fura felaiyé yó, kessúre bifodot mazé felai diyé héndilla mikká. Ehón noiya gorí aré ARSOttún bicí Ruáingga koumolla fet furedde héndilla message ziyán asé, híyan óiye dé, ARSO ye Bangladecór zobinor mazé, fieldor mazé fuain bekkúnoré training dibou. Training di baade, lari cura keéngorí aré salai fare dé, keéngorí hon gorí fare dé, keéngorí fare dé, detail bekkún hoi Ruáinggar furani bekkún dahá félai. Ehón Ruáingga koumottú buzá foredde, 45 bosór zindigir mazé ARSO hóde híbaye Ruáinggalla ham ziyán ehón hezbetar goré, theliyar hezbetar óito sar. Hé mozin 100 percentor mazé 1 percent honó goijjé né? Héndilla alamot honó deikkó né? Añára zodi no dekí yián hoódde óile yián hoiyé de yián borabor óibo né, goríbo de óine? Yián buzá forer. Arekkán buzá forer de, e ziníccán hotúnor mazé hoiyé hotá yián. Hon thaimor mazé hoódde hotá yián. Yar agottí yó thaim accíl falla. 2012 lóti 2025 foijjonto aijja eddúr lamba thaim yiánor mazé maa bóinainde guzori guzori dhak maijjé de ottót mazé yó hítara ruusor training uddá diyé buli hoór. Te aijja 2025, 4 mac fúrai zaiyói baade 5 macot goilto saádde, hétunor mazé ítara mesej yián loiyaré laimmé kiyá, hér bútore ki ki óiye, kessú kiyal goríballa, hók asóballa bekkúnottú. Hér bútore hítara ki ki goijjé, ki ki plan ókkol goijjé, hítara hodún Rohingya koumolla luksani goijjé, hodún faida goijjé, hon thaimot aiyóre mesej yián koumoré dedde. Hér mazótte ki ki óiye, híyan báfiballa Rohingyattú hók asóballa. Ar zodi báfi faijjé hén hoódde óile ítara bewfa thim zibá asé, begairot thim zibá asé, moiyuma thim zibá asé, ibáye honódin morotfuain giya gorí toiyar gorí faribó né? Mujahed hoóde híinor mazé maiyafuain honó deikkó né, híjara honó deikkó né, híinor mazé morotfuain honó asé dé. Duniyar kuna kuna hár decór mazé zulúm háiye dé héndilla zagat mazé ziín Islam mane dé asé, hítara ziín jihador mazé lame, héra dekí dé morotfuain. Maiyafuaine no lame, híjaraye no lame to. Toi ítara do híjara baade maiyafuaindor sífot loiyaré do aijja 45 bosór soli no fare. Toi aijja aiyóre koumoré training diya foribó, en gorá foribó, ikká gorá foribó. Ibá kiyólla hoódde, hotúnot hoódde, moksód ki, plan ki? Te yián ekká gorí buzíballa, bekkúnottú hók asóballa. Ar zodi buzí faijjó hén hoódde óile no buzé dé hítararé húciyari doonnan dorhar falla bekkúnottú. Mottí de hé mikká lager. Kiyá koumoré ítara lamba thaim lóti dúka didi, dúka didi, dúka didi, ar ekzonor gulami gorí gorí, Rohingya koumoré zulúm gorí gorí, bolotkar gorí, Rohingya koumoré oinno koume Yohúdi Nasáraye no goré dé híin arusi goijjé dé endilla sabut ókkol asé. Ar ekzone uggúa Moge Bormaye no goré dé, híyattú aró dhoóñr dhoóñr héndilla zulúm ottisar goijjé dé héndilla koume deikkó. Aijja zodi hítara aiyóre koumor bálailla buli hoiyóre zodi mesej der hén hoódde óile, híyan hotúnot dedde, kiyólla dedde, moksód ki, plan ki, ítara ki goittó saádde, ítara tokka ki tuaitó saádde, ar tokka faile yó tokka dito saiyé dé ítara ham goríya no hén hoódde óile, to Rohingya koumottú úñciyar onnan dorhar no ya. Motor hísafe úñciyar onnan dorhar beci. Ar zodi buzí faredde hítara ar ekzonoré buzái doon, yián ó de dorhar falla. Ibá uggúa moiyuma thim. Ítarattú na ikká, na ikká. Ítara honó torika mazé zorurot furai no fare. Toi ítara Rohingya koumor zorurot furaibó né, honó no furaibó falla. Toi mesej ibá der kiyólla? Hén hoódde óile ítarattú uggúa biznes zibá asé, Rohingya biznes, híba training dibolla 10 fuaye giyé hén hoódde óile ítara aththanibo. Duniyar muúntu aththani de manúic ítara koumor muúntu no thanibó né, thanibó. Toi ítarar hodún beci lamba plan loiyaré ham ín goijjé, zedún Rohingya koumor ham goríyaré tobahi goijjé, ítarar main point ede ítara híyanor mazé kamiyab age yó óiye, yá yó ór ódede. Kiyá? Añára koum fissá goli táai zagói de, dóro héng goi táai zagói de ótolla. Toi ítara beci filluka hái fán gorí, hái, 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 ham ín gorí gorí ar aiccé de. Toi ótolla moiyuma ókkole zibá dawot dera, training dibolla, mening dibolla héng hoi, saiyó moiyumar thalor mazé atikka foóñsiba, foóñsor héng hoódde óile nosol tobahi. Nosol tobahi, Rohingya koumor nosol de toba ói zaibo moiyuma thim ibá mazé zodi honikka zor héng hoódde óile, training dibolla zor héng hoódde óile, yiáne híbaye ítara dawot diyé de híyane Rohingya koumor faidalla dawot no diyó, ar tuáñra hére zor héng hoódde óile Rohingya koumor faidalla kodom udda, zuban udda di no fariba. Toi ótolla hénti basi tákon, kensarottú, moiyumar thalottú basi tákon, átor tali baijja táa foribo de zindigi bór. Átor tali baze cakka hoi, átor tali baijja ma thaim fura zaibo goi, hótolla. Zedún Rohingya koume mesej ín fúniyaré atikka zodi hére zor héng hoódde óile beci bura óibo. Ar zodi faror héng hoódde óile ehtiyat goríyaré woktór entezar gorí, honó Allaye zodi ekkán wokto aní der héng hoódde óile morotfuaindor thim toiyar óiba de ódede. Morotfuaindor fúañre ham goríba de ódede. Morotfuaindor thim toiyar ói morotfua boniyaré ham goríba, moiyumar fúañre no. Iín óilde moiyuma híjra. Toi híjra ókkole ibá uggúa plan goríyaré tuáñraré dawot der, Zaiyaré morotfua, Allaye duniyait ma morotfua banaiyaré di feçáiye, hícçar fuañre zodi fak goren hoódde óile hícçar nosol ói zaibói. Hícçar torbiyot faiba. Ótolla héça hottú basi táikko. Allaye bekkúnore hícçar dol zibá asé, moyuma dol, háñccua dol, thaimor tole táke de, kutta boniyaré táke de dol zibá asé, hínottú basi táikko. Ítara zodi training sáiccai Ruáingga koumolla training zorurot de hotolla Ruáingga koumottún self defense gorá foribó de hotolla Ruáingga koumottún hámaha ham yián goríyaré hók talac gorá foribó de híyan zodi hítara age báfito buli, híyan zodi tarar hákikot moksod óito buli, 2012 lóti ARSA uiththé de híya lóti miliyaré mocora gorí dhak maijjé de hére, tuáñra añára bái bái hén hoiyaré honó ekkán héndilla torika loiyaré kodom boçáito de dekítam añára. Toi hítara híyan no goré mani, ítarar moksod óiye de Ruáingga koumoré zindigi bór endilla gulam banaiyaré, Ruáingga koumoré hítara zeén kutta boniyaré ar ekzonor háñcot fori táikke, Ruáingga koumoré yó de kutta banaiyaré maincór háñcor mazé félai rakíbolla, yián óiye de hítarar moksod. Toi hotolla hítarar dawot kobul gorón nan behétor no óibo, kiyólla behétor no óibo de yián tuáñra hoói faro. 2012 mazé maa ókkole dhak maijjé, mastor aiyóre guzori guzori hañdi hañdi dhak maijjé, baade ARSA-r báiyaindóre dhak maijjé, ARSA-r amire dhak maijjé, aiyó báiyain tuáñra añára bái bái hén hoiyóre dhak maijjé, lekin lobbaik no hoó. Etodin baade Ruáingga koumolla fet baijjé fán goríyaré, fet suraibolla buli hoiyaré zibá mesej diyé, ibá óiye de beci bodda plan, ibáye hícçar banai felibolla. Ruáingga koum zetót mazé laçí dóijje de híyan ARSA-ye cíkaiye, hámaha ijja noóile hailla, hámaha yián gorá foribó de hotolla, laçí ó de bare bare dóribo de hotolla, morotfua boni laçí dóribo de hotolla, ítara moyuma banai felibolla buli hoiyaré dawot dedde saiyó. Morotfua Allaye tuáñrare añárare duniyar mazé Allaye morotfua banaiyaré di feçáiye, e moyumar fuañre zaiyaré hícçar boni no zaiyum bái. Toi acá gorí de Ruáingga báiyain buzí faijjó buli aró buzíbolla kucíc goró, ar buzí faijjó hoódde óile oinno báiyaindóre dawot do, húciyari do. Moyumar fuañre no biribolla, moyumar mane zibá dúka asé íba ma no foribólla. Te tobahi, nosol tobahi ói zaibói direct. Toi híyan tuáñra 2012 lóti e foijjonto histori talac gorí soór en hoódde óile teknoloji zomana midiyar mazé asé, añárar maa ókkole guzoijjé de híin asé, híin loiyaré báfi soór en hoódde óile ítarar moksod óiye de kutta banai rakón, Ruáingga koum loiyaré biznes yián gorón, ítara Mog bagir dalali goijjé yó, goríbo yó. Toi híinoré buzíyaré kessú báfi sinta goríba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya. Onora dur foijjonto añár video gán sai aiccó de yián mazé. Tóile yala añárar Rohingya Solidarity Organization zeno RSO asé, yá hítara koumoré dhak diyé. Kiyólla dhak diyé de yiánoré añárar Ruáingga murubbi ókkole ar añárar Ruáingga naiyari gorí ókkole báfi saádde, añárar Abu Ammar sáfore zettót mazé yá gereftar gorí félaiyé, Ruáingga ór ói giyé bóle aijja ítara. Ruáingga ór ói, mani yala añára Ruáinggare dhahaile aibó héen aijja bilkúl yián no. Añára RSO re hóraf nohói, añárattú zedún 11wa tonzim asé, 11wa tonzim beggún gom, tuáñra zar boittate zai Arkanor mazé larái gorógoi, ettefakir sáte gorí nofailleyó zar boittate gorógoi, añára eddúr be onoráre hoi faijjum de. Aijja iín gom, iín hóraf, yián hoibólla añárattún héddur pawar nái. Tobou o hotágan hoi faijjum, onorá koumoré sóf uçólla hoi nodhahaiyó. Tuáñra añárar ARSA r commander chief Hafez Ataullah sáfore gereftar gorí félai, yala koumoré añára dhak dile aibó, añára sóf uth beggúnor sóf uth faiyum, yián ekkán báfot dóile, yián bilkúl búl. Zar boittate Arkanot zaiyóre larái gorí faribá, noóite gile ettefakir sáte, ar noóite gile zar boittate zaiyóre Arkanor mazé larái gorógoi, koumoré dúka hoóde híba ar dibolla kucíc nogoijjó, añár Ruáingga zatiye beci dúka háiye, ar dúka háibolla thaim nái. Acá gorí de onorá buzí faijjó, añár hotá eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor bidiyore soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.